ווילאנג מען לעבט, ווילאנג מען לעבט קען מען זיך אריינכאפן, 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 לערנען אליינס, טון דאס, ס'איז זייער וויכטיג, יא אין בריסק האט מען געזאגט, א איד דארף אלעמאל מתפלל זיין נישט אנצוקומען צו דער ברכה פון ברא מזכה אב, יא אזוי פלעגט מען זאגן אין בריסק, דארף אלעמאל מתפלל זיין מען נישט דארפן אנקומען צו דער ברכה פון ברא מזכה אב אז די קינד איז מזכה דעם טאטן, קען מען זיך אליינס מזכה זיין. אלה תולדות נח ווערט געברענגט אין אסאך חסידישע ספרים, דו ווייסט אז נח האט געוואוסט, דו ווייסט וואס זענען מיינע קינדער? מיינע קינדער וועלן זיין אויב נח איש צדיק. די הייליגע רבי ר' בונם פון פשיסחא פלעגט אלעמאל זאגן, איך ווארט שוין צו זען דער געווינטשענע קינד וואס אלע ארבעטן פאר אים. האסט א מענטש ער געבט אוועק די גאנצע לעבן זיינע, לערנט נישט, ער דאווענט נישט, וואס איז? דארף זיך מפרנס זיין די קינדער. שוין, און די קינדער ווערן עלטער, וואס מיינסטו טוען זיי? זיי לערנען נישט, זיי דאווענען נישט, זיי דארפן מפרנס זיין די קינדער. און זיי ווערן עלטער, דארפן זיי מפרנס זיין די קינדער. זאגט, ווער איז שוין דער געווינטשענע קינד וואס אזויפיל דורות האבן געארבעט פאר דעם איינעם? אלה תולדות נח, נח האט געוואוסט גאנץ גוט, אויב אלה תולדות נח, אויב ווילסטו זען תולדות נח, ווילסטו זען די קינדער פון דעם נח, מאך זיכער אז נח איש צדיק, אז ער אליינס זאל זיין. האב איך געטראכט דאס קען מען אריינטייטשן די רשי, ללמדך שעיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, די עיקר recipe, די עיקר ingredient כדי צו קענען זען תולדותיהם של צדיקים איז נאר מעשים טובים, די אייגענע מעשים טובים, אז א מענטש לייגט אריין אייגענע מעשים און ער טוט אליינס און ער איז זיך מחזק, נאך א שיעור תורה, נאך א נאך אביסל שמירת עיניים און נאך אביסל עבודת השם, דאס איז די עיקר וואס גייט אריבער צו די קינדער, מען קען רעדן פאר די קינדער אסאך דרשות, עס וועט נישט אריבערגיין אזוי שטארק ווי די מעשים טובים וואס די טאטע קומט, די טאטע טוט, יא, ידידי ר' נחמן ליווי דער באקאנטער משמח אלקים ואנשים זאגט פארציילט מיר א מעשה אז ס'איז געווען אמאל פון עפעס א משפחה ווי ווי פארשטייט זיך די טאטע האט געדארפט יעדע נאכט ארויסגיין מנחה מעריב, האט די מאמע געדארפט babysit ן, יא, פשוטע זאך, און זי לייגט געשלאפן די קינדער יעדע נאכט. איין נאכט איז געווען וואס זי האט געדארפט ארויסגיין, און זי בעט פון איר מאן אויב ס'איז שייך ער זאל לייגן שלאפן די קינדער די נאכט, א זאך וואס האט מען קיינמאל נישט געבעטן זייט די חתונה, וואס זיי האבן שוין געהאט חתונה געהאט זיבעצן יאר צוריק, אויב מ'מעג שוין בעטן אזא מין בקשה, יא יא האב נישט קיין מורא היינט נאכט וועל איך עס טון ס'איז מסודר ס'איז מסודר, קענסט רואיגערהייט גיין צו די חתונה, זאגט יא אבער דו ווייסט וואס מ'דארף, איך ווייס אלעס, ער שלאפט דא און ער שלאפט דארטן, און אים דארף מען אנגרייטן א באטי פארן גיין שלאפן, און אים דארף מען נאך געבן עפעס צו עסן, ער דארף נעמען די medicine פאר מ'גייט שלאפן, און יענער גייט בעטן מילך נאכדעם וואס ער איז שוין געגאנגען שלאפן, איך קען די גאנצע זאך, די זאך איז מסודר. זי קומט אהיים פון די חתונה אזוי קרוב צו איינס ביינאכט, צוויי קינדער הענגען פון די chandelier, עס גייט דארט א טאנץ, איין קינד שלאפט אויפן couch און א צווייטער שלאפט אונטערן couch, און די couch אליינס געפינט זיך לעבן די טיש אין די dining room, וואס רעדסטו, עס איז איבערגעקערט, עס איז לעבעדיג, די music איז אויפן העכסטן, אויב האט זי געמיינט זי האט געהערט music ביי די חתונה, דאס איז נאך גארנישט אקעגן וואס גייט דא פאר, דא די מצוה טאנץ, און די עיקר איז זי זוכט אים, נו ווי מיינסטו איז ער? שלאפט פיין, ער לייגט שלאפן די נעגל וואסער, שוין פארשטייט זיך זי האט געדארפט לייגן שלאפן די קינדער צומארגנס אינדערפרי, זי וועקט און זאגט וואס גייט דא פאר? וואס גייט דא פאר? זאגט זי הער מיך אויס, איך האב געהערט לעצטנס אסאך חינוך דרשות, און פון דארטן שטעלט זיך ארויס א גאנצע צייט די זעלבע זאך, דו קענסט זאגן פאר די קינדער און זאגן און זאגן עס גארנישט אויפטון אזוי פיל ווי ווען די קינדער וועלן זען א דוגמא אישית, מען דארף זען ווי אזוי דו פירסט זיך אויף.